Etu tu notun website banabo nimite short video promotion di ase. Tate kunuba agencies, organization, churches, societies, school, college, company aru individuals khan notun website banabole mon jaile toh moi khan yate website notun develop aru design kuri thaki ase. Previous website toh olop dikhai dibo apni khan ke moi khan kinika website develop aru design kuri thaki ase. Tate tai khan la home page khuli kena ase. Tate poila yate sabo link toh tai khan la official website naam ase. Yate harvestbiblecollege.org.in likhi na ase. Etu tai khan la official website domains naam ase. Tate home page khuli kena ase. Poila yate home button pra loi kena yate kiman menu khan yate add kuri kena ase. Etu menu toh apni khan laga nijor demand kura laga opor te moi khan design aru develop kuri na banai thaki. Toh poila tai khan la olop review kuri sabo. Yate home ase, home click kurile toh home hoi jabo. Aru yate about section te ekbar click kurise koile tai khan la college la about section te ki ki ase etu likhi na thakibo. Aru notice, etu notice te tai khan eko dia nai, etu karne moi olop kura nai. Aru admission nimite tai khan kuri kena ase, yate admission bi yate moi khan develop kuri na ase, yate jai kena download kuri na apni form use kuribo paribo. Aru tate course ase, tai khan ki course ase etu sob yate di kena ase. Aru activities te click kuribo, aru activities te ki ki ase sob yate dikhai di ase. Aru contact us te yate aru tai khan la Google Map bi hali kena yate develop kuri na ase. Tai khan la office address aru office email aru tai khan la phone number, WhatsApp etu ase. Aru apni khan feel free hoile toh tai khan ke kiba ekta yate feedback thakise koile toh yate apni la naam aru email message dali kena yate send kuribole paribo. Aru tate slide show khan develop kuri na ase. Aru yate jai na short pra bi about section jai na apni khan sabo paribo. Aru yate tai khan la degree program sabo paribo. Aru special events yate jai na sabo paribo, events khan. Aru yate photo gallery ase, yate jai na tai khan la gallery photo khan apni khan sabole paribo. Toh enika website toh design kuri na jai ase. Koa nishina kunba agencies, organization, churches, societies, school, college, company aru individuals khan notun website banabole mon jaile toh moi khan yate website notun develop aru design kuri thaki ase. Aru yate important ekta ase, la corporate hali kena ase, aru developers khan yate mention kuri kena ase, aru tate special effect ta hali kena ase. Apni khan quick tai khan laga respond lagile toh yate click to WhatsApp kuri kena ase, yate add kuri kena ase, yate jai kena apni khan WhatsApp te tai khan ke conversation kuribo paribo. Kintu yate laptop ase, etu nimite yate etu toh nadikhaibo, tai scan kura piche te hoile, kintu mobile te hoise koile toh tai nijor he apni khan ke redirect kuri kena tai khan la WhatsApp group toh dikhai dibole ase. Koa nishina website notun develop aru design kuribole mon jale toh moi khan ke contact kuribo paribo. Yate moi la contact number aru naam toh apni khan ke yate screen te dikhai di ase. Thank you.